Welcome to the channel Maths Made Easy. মই তোমালোকৰ জোনালী বৰা মেম আৰু আজি মই ডিসকাস কৰিবলৈ লৈছো আসাম হায়াৰ সেকেন্ডাৰী এডুকেশন কাউন্সিলৰ 2013 ত অহা ইনভাৰ্স ট্ৰিগোনোমেট্ৰিক ফাংচনৰ দুটা কুৱেশ্যন ফাৰ্স্ট কুৱেশ্যনটো হ'ল prove that tan inverse root over 1 plus x minus root over 1 minus x divided by root over 1 plus x plus root over 1 minus x is equal to pi by 4 minus half cos inverse x. Etia root over 1 minus x minus root over 1 minus x ase. Etia jodi x is equal to cos twice theta dhori loa hoy. Tetia hole root over 1 plus x to ki hoy poribo root over 1 plus cos twice theta. Aru root over 1 plus cos twice theta আমি 1 plus cos twice theta মানে জানো যে 2 cos square theta is equal to root over cos theta আকৌ তেনেদৰে root over 1 minus x is equal to root over 1 minus cos twice theta is equal to root over কি হ'ব 1 plus cos twice theta হলে 2 cos square theta হয় আৰু 1 minus cos twice theta হলে 2 sin square theta. Teti hole a2 hoy poriboge root over 2 sin theta. He karone ki hoy root over 1 plus x minus root over 1 minus x eneko term jodi thake teti hole x is equal to cos twice theta lobo lage. Aru x is equal to cos twice theta loi jodi etu solve kora hoy teti hole left hand side is equal to right hand side dekhuwa to sohoj hobo. So let x is equal to cos twice theta. Tetia hole twice theta is equal to ki hoy poribo cos inverse x. But theta mane ami ki gom pam je half of cos inverse x. Now left hand side is equal to tan inverse root over 1 plus cos twice theta minus root over 1 minus cos twice theta divided by root over 1 plus cos twice theta plus root over 1 minus cos twice theta is equal to tan inverse root over 2 cos square theta minus root over 2 sin square theta divided by root over 2 cos square theta plus root over 2 sin square theta is equal to tan inverse root over 2 cos theta minus root over 2 sin theta divided by root over 2 cos theta plus root over 2 sin theta. Ete ami root over 2 to LCM lo common lo root over 2 so cos theta minus sin theta divided by root over 2 common lo cos theta plus sin theta. Root over 2 cancel. Ete ami paloge tan inverse cos theta minus sin theta divided by cos theta plus sin theta. এটো হবো যদি আমি নিউমারেটর আৰু ডিনোমিনেটরক দুইটাকে cos থিটা ৰে ডিভাইড কৰো তেতিয়া হলে আমি কি পাম tan ইনভার্স cos থিটা ৰে ডিভাইড কৰিলে 1 minus tan থিটা আৰু তলৰটো হবো 1 plus tan থিটা তাৰ মানে আমি কি কৰিছো ডিভাইডিং নিউমারেটর and denominator লব আৰু হৰক by cos theta. এটো আমাৰ কি হয় 1 minus tan theta by 1 plus tan theta মানে আমি জানো যে tan inverse tan pi by 4 minus theta. So এটো হবগে pi by 4 minus theta. আমি theta মানে কি পাইছিলো half cos inverse x. So pi by 4 minus half cos inverse x. যেটো আছে
right hand side. এতিয়া 1 minus tan theta by 1 plus tan theta এটো is equal to কি হয় 10 pi by 4 minus theta এটো কেনেকে পাই যে আমি জানো 1 মানে হল 10 pi by 4 10 45 degree 1 হয় minus tan theta divided by 1 plus আমি এটো 10 pi by 4 dot tan theta লিখিছো একেটাই তেতিয়াহলে কি হ'ব tan a minus tan b divided by 1 plus tan a tan b এটো ফর্মুলাটো কি হয়গে tan a minus b এটো ফর্মুলা এপ্লাই কৰিছো tan a minus b is equal to tan a minus tan b divided by 1 plus tan a tan b এই ফর্মুলাটো এপ্লাই কৰিছো সো তাৰ ৰিজাল্টটো পাইছো যে 10 pi by 4 minus theta যেটো আমি ইয়াৰ কলনি ডাইৰেক্টলি লিখিব পাৰিম যে 1 minus tan theta by 1 plus tan theta is equal to 10 pi by 4 minus theta এতিয়া আমি ইয়াৰ আগৰ প্ৰবলেমটোৰ যেটো অল্টাৰনেটিভ কোৱেশ্চন সেই অল্টাৰনেটিভ কোৱেশ্চনটো সলভ কৰিব বিচাৰিছো কোৱেশ্চনটো হল find x if sin inverse x plus sin inverse square x is equal to pi by 3 এই প্ৰবলেমটো সলভ কৰিবলৈ যাওতে আমি কেইটামান ফৰ্মুলা জানিব লাগে এটা ফৰ্মুলা জানিব লাগে যে sin inverse x plus sin inverse y বা sin inverse x minus sin inverse y এটো ফর্মুলাটো কি হয় যে sin inverse x into root over 1 minus y square minus y into root over 1 minus x square এই ফর্মুলাটো আমি জানিব লাগিব বা sin inverse x plus sin inverse y যেটো ফর্মুলা হেতু আমি মনত ৰাখিব লাগে যে এটো হয়গে sin inverse x into root over 1 minus y square plus y into root over 1 minus x square এই ফর্মুলাবোৰ মনত ৰাখিব লাগে এগিটা ফর্মুলা একেবাৰে সহজ একটা ফর্মুলা এতিয়া আমি x ৰ ভ্যালু উলিয়াব লাগে if sin inverse x plus sin inverse twice x is equal to pi by 3 এতিয়া আমি দিয়া আছে আমাক sin inverse x plus sin inverse twice x is equal to pi by 3 এটা pi by 3 মানে আমি জানো যে sin inverse root 3 by 2 এটো হয়গে pi by 3 ভ্যালু sin inverse root 3 by 2 কারণ কি যে sin inverse sin theta is equal to theta so sin inverse sin pi by 3 sin root 3 by 2 sin inverse sin pi by 3 এটো হবে কি sin inverse এটো pi by 3 হয় sin inverse sin pi by 3 মানে কিমান sin 60 ডিগ্ৰী ভ্যালু কিমান root 3 by 2 গতিকে sin inverse root 3 by 2 is equal to pi by 3 হয় এতিয়া যদি হে এটো ইয়ালে আনা হয় লেফট হ্যান্ড সাইডলে আনা হয় আৰু sin inverse twice x এটো সাইডলে নিয়া হয় তেতিয়া হলে প্ৰবলেমটো সলভ কৰিবলৈ সহজ হ'ব সেই কাৰণে কি কৰো sin inverse x minus sin inverse root 3 by 2 is equal to minus sin inverse twice x তাৰ পিছত আমি সেই ফৰ্মুলাটো যেটো sin inverse x minus sin inverse y সেই ফৰ্মুলাটো এপ্লাই কৰো তেতিয়া হলে এটো হ'বগে কি যে sin inverse x into root over 1 minus y square মানে আছে আমাৰ ওচৰত root 3 by 2 whole square এটো মাইনাস হলে মাজৰ চিনটো মাইনাস y root 3 by 2 into root over 1 minus x square is equal to minus sin inverse twice x মানে হয়গে sin inverse minus twice x কাৰণটো কি sin inverse minus theta is equal to minus sin inverse theta এটো তেতিয়া হলে এটো কি হ'ব sin inverse নাইকিয়া হল x into root over 1 minus 3 by 4 minus root 3 by 2
into root over 1 minus x square is equal to minus twice x. এটো এতিয়া সিম্পলিফাই কৰিব লাগে কাৰণ আমাক x ৰ ভ্যালু লাগে so x into root over এটো হবে 4 minus 3 1 by 4 minus root 3 by 2 into root over 1 minus x square is equal to minus twice x বা আমি এটো কব পাৰো যে x by 2 minus root 3 by 2 into root over 1 minus x square is equal to minus twice x by LCM যদি 2 লোৱা হয় তেতিয়াহলে x minus root over 3 into 1 minus x square is equal to minus twice x by এটো হৈ পৰিব x minus root over 3 minus twice x square is equal to minus 4x বা minus root over 3 minus twice x square is equal to minus 5x minus minus cancel so 3 minus twice x square is equal to 25x square squaring both sides implies এটো এফালে গলে হ'ব 28x square is equal to 3 বা x square is equal to 3 by 28 so x is equal to plus minus root over 3 by 28 কিন্তু আমাৰ শর্ট প্রবলেমটো কি আছে sin inverse x plus sin inverse twice x is equal to pi by 3 আমার শর্ট আছে sin inverse x plus sin inverse twice x is equal to pi by 3 সেই কারণে কি হ'ব নোৱাৰে সেই কারণে x ৰ ভ্যালু কেতিয়াও ইয়াত নেগেটিভ হ'ব নোৱাৰে সেই কারণে x ৰ যেটো ভ্যালু হ'ব ৰিকোয়াৰ্ড ভ্যালু হ'ব x ৰ হেতু হলগে √3/28 নেগেটিভ টু ইয়াত আহিব নোৱাৰে এটো যেটো pi by 3 হ'ব লাগিব পজিটিভ হ'ব লাগিব বা x ৰ ভ্যালু নেগেটিভ হলে এই সাইডটো নেগেটিভ হৈ পৰিব sin ইনভার্স যদি এটো মাইনাস x হয় মই আগতে কৈছোৱে যে sin ইনভার্স মাইনাস x ইজ ইকুয়াল টু কি হয় মাইনাস sin ইনভার্স x হয় এতিয়া যদি মই x ৰ নেগেটিভ ভ্যালুটো ইয়াত বহাই দিও sin ইনভার্স মাইনাস √3/28 তেতিয়াহলে এটো ভ্যালু নেগেটিভ হ'ব বা এটো কি হৈ পৰিব নেগেটিভ হ'ব সেই কারণে x ৰ ভ্যালু নেগেটিভ হ'ব নোৱাৰিব so x is equal to √3/28 so এই দুটাই আছিল 2013 ত অহা আসাম হায়াৰ সেকেন্ডাৰী এডুকেশন কাউন্সিলৰ ইনভার্স ট্ৰিগনোমেট্ৰিক ফাংচনৰ যি দুটা কোৱেশ্চন সেই দুটা কোৱেশ্চন মই আজি ডিসকাস কৰিলো যদি মোৰ ভিডিওটো তোমালোকৰ ভাল লাগিছে তেতিয়াহলে লাইক কৰিবা আৰু চেনেলটো প্লিজ সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা থ্যাংক ইউ হ্যাভ এ নাইস ডে